بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана, Дала мукъалахь, рогӀера 321-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة الاستئذان بالسلام. ХӀусаме чу ван пурба доьхучу хенахь дуй, иза салам даларций дӀадоладар дуй, цунах лаьцна дуьйцур ду кхо вайна. من آداب الإسلام الرفيعة боху, أدب الاستئذان. Бусулба динехь лекхара хаза хила долуш долу гӀиллакхашех ду боху. Хьо нехан хӀусаме чу воьдучу хенахь, ахь хьайна чу ван пурба дехар дуй иза. Хьайна бакъо ехар ду-кх иза оцу хӀусам чу вала. ويفعله البالغون боху, إذا أرادوا الدخول على أحد. Къаьстина кхиъна ваьлла волуш волу стаг вуй, ай, жимачу хенера дӀаваьлларг ву-кх и тӀаккха. Цо къаьстина ша цхьаъ волчу чу воьдучу хенахь деш ду хьуна и боху. Ткъа и бер кхиъна даьллачу хенахь, يلزمه боху الإسلام بالاستئذان. И бер кхиъна даьлчи, тӀаккха дино, бусулба дино, тӀедуьллу цунна боху. Ша цхьанна чу вале, цуьнга пурба дехар. Дала Къуръан чохь аьлла, Къуръан аят даладо кхо, Суратун-Нур чуьра: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Шу бераш, إذا بلغ الأطفال, шу бераш кхаьчча боху хене, منكم الحلم. Хьулум йолу хан иза, бер гӀемет хӀоьттина йолуш йолу барам буй хенехь, ай кхиъна ваьлла волуш волу хан лоруш ю-кх иза. Шех кхин волу доьзалхо кхоллавала йиш йолуш йолчу хьоле и кӀант кхиъна ваьллачу хенахь бохург ду суна лууш дерг. Эцу хене уьш кхаьччу хенахь, فليستأذنوا боху Дала. Оцара шаьш чудоьлхучу хенахь пурба дехийла боху. فالمجتمع المسلم боху муаллифо кхидӀа дегӀана, тӀаккха бусулба нехан общество юй. Оцо и санна долуш долу, хаза хила долу гӀиллакх шайна юккъехь лардан деза боху. Цуьнан шен суннаташ, гӀиллакхаш тӀаккха ду боху, оцу элчан суннатехь деана. Оцарах и пурба а доьхуш, хьо чу воьдуш долу, нехан чу ваха пурба ахь доьхуш. Оцу белхан долу суннатех хӀун ду хьуна аьлча, иза عن طريق إلقاء السلام долуш долу суннат ду боху. Чу ваха пурба доьхуш шайна иза, дуьххьара ахь салам даларций дӀадоладар. Оцу нехан хӀусаме веанчу хенахь ахьа салам даларций хьайна чу ван пурба дехар дуй, и ду боху. Ткъа Калада ибну Хьамбала бохучо дуьйцу, Сафван ибну Умайя бохучо ша вахийтира боху. بلبن ولبأ وضغابيس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ша пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, шура а эцна, тӀаккха цхьа наьрс, дагӀабис олуш, цхьа кегийра наьрс юй, и санна и тайпа хӀума ю аьлла ду-кх иза. И шу а эцна, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вахийтира боху цо. والنبي بأعلى الوادي قال فدخلت عليه ولم أسلم ولم أستأذن. Ткъа ша пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ваханчу хенахь, ша салам ца делира боху, я чу ван пурба ца даьхнера ша боху цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнга элира боху тӀаккха: «ارجع», аьлла цо. «Юхаверза», аьлла цо. Ай, аравала бохург ду-кх и хьо веанчуьра, юха а верзий, «فقل», ала аьлла цо цуьнга. Ай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и чу вар пурба дехар гӀиллакх дуй, и Ӏамош ву-кх и цуьнан. «ارجع», юха а верзий, «فقل», ахь ала аьлла цо цуьнга: «السلام عليكم، أأدخل؟» ала аьлла цо цуьнга. «السلام عليكم», аьлла, салам делла, ша чу вогӀий, алий, чохь волчуьнга и ала аьлла. وذلك بعدما أسلم صفوان, и Сафванца иман диллинчул тӀаьхьа хилла хьал ду и боху. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Бусрас дийцина, Дела реза хила цунна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم боху, إذا أتى باب قوم لم يستقبل الباب من تلقاء وجهه، ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر. Кхузахь пайхамар вара боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана нехан неӀаре веанчу хенахь, لم يستقبل الباب боху. Оцу неӀарна чу волуш йолу неӀарна нийса дуьхьал ца хӀоттара и боху. Ша оцу неӀарна тӀевирзина а волуш. Эцу хенахь и дуьхьал ухкуш хӀумаш ца хилла церан. ТӀаккха неӀ тайпа хӀума я дуьхьал уллуш йолу, и шарчо тайпа йолу хӀума юй, и хан йоцучу хенахь дара боху иза. ТӀаккха веана оцу неӀарна дуьхьал дӀахӀуттуш ца хилла иза. Делахь боху, ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر. Я аьтту агӀора оцу неӀаран са буй, эцуьнан я аьтту агӀора хӀоттара иза, я аьрру агӀора хӀоттара и боху. Нийса неӀарна дуьхьал ца хӀуттуш, хӀунда аьлча оцу чу хьаьжча, бухахь волчунна ган ца лууш долу хӀума цуьнан ган герга долу дела. Кхин цхьаъ веана иштта нийса дуьхьал дӀахӀоьттинчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀа а хилийна, я хӀокху агӀора хӀотта, я эцу агӀора хӀотта аьлла, билгалдира аьлла а ду кхечу хьадисехь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша веанчу хенахь иштта дехьа я сехьа агӀора дӀа а хӀуттий, алара цо боху: «Ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум», олий, салам лора цо боху. Ша неӀарна тӀе веанчу хенахь, ай, хоуьйтуш ву-кх и бухахь болчаьрга, салам луш, ша веаний хоуьйтуш. Билгало цо иза, цаьргара шена тӀаккха цхьа жоп хилла. فالاستئذان بالسلام боху, ليس مجرد تنبيه، إنما هو حسنات وأجر. Ткъа и салам даларций ахь хьайна чу ван пурба дехар дуй? Иза деккъа бухахь болчаьрга ахь само яйтар хилла ца Ӏа хьуна и боху цо. Делахь ахь и леладарций хьуна ял йолуш хӀума долу дела. فعن عمران بن حصين, оцу Ӏумран бохучо дуьйцу, أن رجلا جاء боху إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа стаг веара боху элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла. ТӀаккха قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира боху тӀаккха: «عشر», аьлла. 10 элира боху цо. 10 бохуш долу дош дуй, и элира цо боху. Юха кхин цхьа стаг веара боху. Оцу стага тӀаккха элира боху: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «عشرون», аьлла. 20 элира боху цо. 20 аьлла. ثم جاء آخر, тӀаккха кхиниг веара боху. فقال, цо элира: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьлла. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «ثلاثون», аьлла. 30 аьлла. Ай, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, и «ва рахьматуллахӀ» тӀетоьхча, «ва баракатухӀу» тӀетоьхча, 10, 20, 30 хьасана хуьлу бохург ду иза аьллачун. Ай, мела бу бохург ду-кх иза. Ткъа и чу веанчу хенахь, хьо неӀаре веанчу хенахь, ахь и салам далар дуй? И салам далар, хьо веаний хаийтар, хӀумма олуш доцуша, неӀ дӀа а еллина, чоьхьа болуш леладо-кх цхьаболчу накъа и хӀума. И дерриге и хӀунда юкъадаьккхина ду хьуна аьлчи, Пайхамаран хьадисехь и билгал дина ма-хиллара, хӀо бӀаьрган гатам болуш долу хӀума ца гайтийта лардеш ду аьлла и гӀиллакх. ХӀунда аьлча хӀинца цхьаболчеран, хӀа, тхо оьхьаза ду, тхо муьлххачу хене чудоьлхуш оьхьаза ду вай бохуш долу хӀума. Ну, и да, цхьаболчу къаьмнаш юккъахь, вай цӀахь ду иза, вай доцчу кхечерий ду иза. И хӀума хила ца деза, къаьстина чохь зударий балахь. ТӀаккха хьо нехан хӀусам чу вогӀучу хенахь, оцу хӀусам чохь дерг хьуна бухахь дерг хаа ма ца хаьий. Цундела чу вогӀучу хенахь хьо вуй хаийта деза. Ткъа и вуй хаийтарххий, чу ван пурба дехарх дуьххьара, хӀокху вай суннатехь дуьйцуш дерг, и салам делла, хьо чу ван мегар дуй ахьа алар, и хаийтара, иза хаза хила долу гӀиллакхех ду, хӀунда аьлча и лела ца дар бахьана долуша, нахана юккъахь хийлаза там боцуш долуш долу хӀумаш, юьхьӀаьржа хуьттуш долу хӀуманаша хийлаза нисделла ду уьш. Ткъа вай хӀора суннат хӀо жайни тӀехь дуьйцучу хенахь чекхдолуш тахана олуш дерзо ду-кх вай цуьнций. «وإن تطيعوه تهتدوا», олу Къуръан аятехь далийнарг. Оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. И нийса некъах ду и цӀа далахь. ШолгӀа далахьа, вай дуьххьара долуш хьагӀ ма-дарра, бусулба динехь хилла долуш долу, хаза хилла долу гӀиллакхех ду иза. ХӀунда аьлча, валлахӀи, хийла адамана и ала а ца олуш, я ша воуьйту а ца хууш, чуваьллачу хенахьа, бухахь чохь волу, хӀусамехь волчу стаг хилчий-м, стагана стаг йичий-м, мелла дай хир дара иза. Но хийла стагана бухахь йолуш йолу зуда я коьртахь хӀума йоцуш хилийла иза, я кхин галдаьллачу кепара хилийла иза, и санна долу хӀума и юьхьӀаьржонаш ца хиттийтархьама, лело дезаш ду иза. ХӀунда аьлча асхьабаш хьокъехь деана а ду, Ибн Ӏаббасе а хаьттина, кхин волчуьнга а хаьттина, шен нана йолчу воьдуш ша пурба деха дезий аьллачу хенахь сахьабичо жоп делла меттиг ю. Деха аьлла. ХӀунда аьлча хьуна даима хьайн нана цуьнан ца ган там болуш долчу хьола тӀехь и ган там болуш йолу дера. Хьан шен йиша йолчу ваха мегар дуй ша чу аьлча, Ибн Ӏаббас пурба деха аьлла-кх цо, хьо чу волуш ву хаийта, чоьхьа валле, неӀ елле, хӀунда аьлча и хӀу бухахь хӀу деш уьш бохку ма ца хаьий чохь берш, я цаьргахь хӀу хьал ду ма ца хаьий. Цундела оцу хӀуманах кхета а кхеташ, хӀара гӀиллакх бусулба наха лело дезаш долчу гӀиллакхех ду иза. ХӀокху суннатул истиъзан бохуш долу и нехан хӀусаме чу вахар, я дуьхьал да-нана долчу чу воьдуш Къуръан чохь билгалйина йолуш йолу доьзал шайн да-нана долчу чу баха йиш йоцуш йолу цхьа билгалъеш йолу кхо хан бохуш иза, йоккха тема ю иза, шайн дерриге а кхузахь дийцина вер вац. Делахь а вайна дуьххьара хӀокхунах хаа дезаш долчунах хӀинца вай дуьйцучунца хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ша нехан хӀусаме веанчу хенахь, ша ваийтиний хууш, ша чу ваийтар пурба доьхучу хенахь, дуьххьара «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам делла, оцу хӀусаме шена пурба лахь, чу вогӀур ву-кх иза. ХӀинца вай хан кхача а йина, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш бохуш дерза до-кх, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.